Kadrioru lossi arhiivis leidus 35 aastat tagasi dokument, mida ei pidanud kunagi olemas olema. Isikliku kaitseteenistuse raport 18. märtsi õhtust 1936. aastal, kirjutatud käsitsi, ilma allkirjata, peidetud kaustasse koodiga isiklik, hävitada viivitamatult. Selles raportis kirjeldatakse sündmust, mis toimus Konstantin Pätsi kabinetis täpselt 1 tund ja 12 minutit enne riigipööret. Seal kirjas, kuidas Jaan Tõnisson, Eesti üks suurimaid poliitikuid, seisis presidendi kabineti ukse taga, kuidas ta palus sisse pääseda, kuidas teda ei lastud ja kuidas ta lõpuks. Aga miks see dokument pidi hävitama? Miks keegi riskis oma eluga, et see raport arhiivi peita? Ja kõige olulisem, mis täpselt juhtus selles kabinetis, kui uks lõpuks siiski avati? Vaadake, kuidas see kõik algas. Jaanuaris 1936. aastal oli Eesti poliitiline olukord nagu pulber, mis ootas ainult tikku. Konstantin Päts, riigihoidja, istus Kadrioru lossis ja teadis, et tema võim ripub juuksekarva otsas. Jaan Tõnisson, tema vana rivaal, kogus toetust parlamendis. Need 2 meest olid vihjanud teineteist juba üle 20 aasta. Aga see, mis neid lahutanud, polnud ainult poliitika. Oli midagi palju isiklikumat, midagi, millest avalikult ei räägitud kunagi. Oli üks naine, kelle nimi kustutati kõigist ametlikest dokumentidest. Oli üks õhtu 1912. aastal, kui Päts ja Tõnisson seisid silmitsi ühes Tallinna restoranis. Ja oli üks lause, mille Päts sosistas Tõnissonile kõrva, lause, mis muutis nende vaenu isiklikuks sõjaks. Endine kaitseteenistuse ohvitser, kes nõustus rääkima ainult anonüümselt, meenutab, Päts ei unustanud kunagi. Ta võis andestada poliitilise kaotuse, aga mitte seda, mis juhtus tema perega. Millest ta rääkis? Arhiivides leidub vihjeid, et 1912. aastal, kui Päts oli ajutiselt võimust eemal, juhtus midagi tema perekonnas. Midagi, mida ta süüdistas Tõnissonis. Ametlikud dokumendid vaikivad, aga erakirjad, mis leiti alles 2021. aastal, räägivad teist lugu. Seal on mainitud häbistamist, avalikku alandust ja naise au. Kas Tõnisson oli seotud skandaaliga, mis puudutas Pätsi perekonda? Või oli see ainult Pätsi paranoiline kujutlus? Aga tagasi 18. märtsi õhtusse. Kell oli täpselt 21:30, kui Jaan Tõnisson saabus Kadrioru lossi. Ta ei tulnud üksi, temaga koos olid 2 parlamendiliiget ja 1 ajakirjanik. Nad nõudsid kohtumist presidendiga. Kaitseteenistus peatas nad sissepääsu juures. Härra riigihoidja ei võta täna vastu, ütles üks ohvitser. Tõnisson nõudis selgitust. Talle öeldi, et Päts on hõivatud riiklike küsimustega. Aga Tõnisson teadis tõde, Päts ei tahtnud teda näha, sest ta kartis, et Tõnisson teab midagi. Midagi riigipöörde kohta, mis pidi algama vähem kui 2 tunni pärast. Mis pani Tõnissoni just sel õhtul lossi tulema? Arhiivid näitavad, et ta oli saanud anonüümse kirja, kus hoiatati riigipöörde eest. Kirjas seisis, 18. märtsil kell 22:30 algab operatsioon. Päts võtab täieliku võimu. Parlament suletakse. Teid arreteeritakse esimesena. Tõnisson ei uskunud algul. Ta arvas, et see on provokatsioon. Aga siis helistas talle üks sõjaväeohvitser, keda ta usaldaski, ja kinnitas, Jaan, see on tõsi. Nad tulevad su järele täna öösel. Tõnisson otsustas minna otse Pätsi juurde. Ta arvas, et kui ta räägib presidendiga silmast silma, saab ta olukorra lahendada. Ta eksis. Lossi sissepääsu juures tekkis vaidlus. Tõnisson tõstis häält. Ma olen Riigikogu liige. Mul on õigus nõuda kohtumist. Kaitseteenistuse ohvitserid ei liikunud. Üks neist, hiljem anonüümselt intervjueeritud mees, meenutab, Tõnisson oli meeleheitel. Ta ei karjunud, aga tema hääl värises. Ta teadis, et kui ta ei pääse Pätsi juurde, on kõik läbi. Aga siis juhtus midagi ootamatut. Kabineti uks avanes. Välja astus Konstantin Päts isiklikult. Ta vaatas Tõnissoni otsa ja ütles ainult 2 sõna, tule sisse. Mis juhtus järgmistel minutitel, on üks Eesti ajaloo suurimaid saladusi. Kaitseteenistuse raport, seesama dokument, mis pidi hävitama, kirjeldab ainult seda, mida kuuldi ukse tagant. Esimesed 5 minutit oli vaikust. Siis kostis Pätsi hääl, vali ja terav.
Siis Tõnissoni hääl, vaiksem, peaaegu palve moodi. Siis midagi kukkus, võib-olla tool, võib-olla laud. Ja siis kuuldi häält, mida keegi ei osanud oodata. Tõnisson karjus. Mitte vihaselt, vaid valust. Kas Päts lõi teda? Raport ei ütle seda otse, aga seal on lause, kuulsin löögi heli ja härra Tõnissoni hüüdu. Aga miks? Miks Päts, kes oli tuntud oma külma ratsionaalsuse poolest, kaotaks kontrolli just sel õhtul? Endine kaitseteenistuse ohvitser pakub oma versiooni, Päts oli kogu oma elu oodanud seda hetke. Hetke, kui ta saaks Tõnissoni enda ette põlvili panna. Mitte poliitiliselt, vaid füüsiliselt. Ta tahtis näha Tõnissoni alandatuna, nõrgana, hirmununa. Aga kas see oli ainult isiklik kättemaks? Või oli seal midagi enamat? Arhiivides leidub veel üks dokument, mis viskab uut valgust sellele õhtule. See on Pätsi isikliku sekretäri päevik, kirjutatud käsitsi ja peidetud tema koduseifi. Seal on kanne 18. märtsilt, täna õhtul tuleb Tõnisson. KB on valmis. Ta ütles mulle hommikul, see lõpeb täna. Kõik, mis ta mulle tegi, kõik, mis ta mu perele tegi, kõik tasutakse tagasi täna õhtul. Ma küsisin, mida ta mõtleb. Ta ei vastanud, aga tema silmades oli midagi, mis mind hirmutanud. Nüüd tuleb küsimus, mis on kummitanud ajaloolasi juba aastakümneid, mis täpselt Tõnisson Pätsi perele tegi. Ametlikud allikad vaikivad. Aga erakirjad ja päevikud räägivad killustatud lugu. 1912. aastal, kui Päts oli ajutiselt poliitilisest elust kõrvale tõrjutud, ilmus Tallinna ajalehes artikkel. Artikkel, mis kirjeldas skandaali Pätsi perekonnas. Seal mainiti ebaseaduslikku suhet, varjatud last ja avalikku häbi. Artiklit ei allkirjastatud, aga kõik teadsid, et selle taga oli Tõnissoni toetajate ring. Päts ei andestanud seda kunagi. Aga kas see oli tõsi? Kas Pätsi perekonnas oli tõesti skandaal? Või oli see ainult poliitiline rünnak? Arhiivid pakuvad vastuolulisi tõendeid. Ühelt poolt on dokumente, mis kinnitavad, et Pätsi naine oli 1912. aastal pikka aega haige ja viibis sanatooriumis. Teiselt poolt on tunnistusi, et Päts ise oli sel ajal väga lähedane ühele noorele naisele, kes töötas tema kontoris. Kas Tõnisson kasutas seda informatsiooni Pätsi vastu? Ja kas see oli põhjus, miks Päts tahtis teda alandada? Aga tagasi 18. märtsi õhtusse. Kabineti uks oli suletud juba 10 minutit. Kaitseteenistuse ohvitserid seisid väljas ja kuulasid. Üks neist, hiljem intervjueeritud mees, ütleb, ma kuulsin Pätsi häält. Ta rääkis aeglaselt, peaaegu sosinal. Ta ütles midagi naise kohta. Ma ei kuulnud täpselt, aga ma kuulsin nime. Nime, mida ma ei olnud kunagi varem kuulnud. Ja siis ma kuulsin Tõnissoni häält. Ta ütles, see ei ole tõsi. Sa tead, et see ei ole tõsi. Ja siis Päts karjus, valetaja. Sa hävitasid mu pere. Mis nimi see oli? Kes oli see naine, keda Päts mainis? Arhiivid on selles osas täiesti vaiksed. Kõik dokumendid, mis võiksid viidata sellele naisele, on kas hävitatud või nii tugevalt tsenseeritud, et neist ei saa midagi välja lugeda. Aga üks endine ajaloolane, kes uuris Pätsi eraelu, väidab, et tal õnnestus leida üks vihje. 1985. aastal, kui ta töötas Eesti ajalooarhiivis, leidis ta ühe vana kirja. Kiri oli kirjutatud 1913. aastal ja adresseeritud Pätsile. Seal seisis, härra Päts, ma pean teid hoiatama. Teie nime kasutatakse ära. Inimesed räägivad asju, mis ei ole tõsi. Palun olge ettevaatlik. Kiri oli allkirjastatud ainult initsiaalidega, MK. Kes oli MK? Ajaloolane üritas seda välja selgitada, aga kõik jäljed viisid tupikusse. Aga siis, 1991. aastal, kui Eesti taasiseseisvus, ilmus üks vana naine avalikkuse ette. Ta väitis, et tema ema oli see MK, ta rääkis lugu, mis oli olnud perekonnas saladus üle 70 aasta. Tema ema oli töötanud 1912. aastal Pätsi kontoris. Ta oli olnud tunnistajaks vestlusele Pätsi ja Tõnissoni vahel. Vestlusele, kus Tõnisson süüdistas Pätsi ebaaususes ja perekondlikus petmises. Pätsi ema oli kirjutanud selle kirja, et hoiatada Pätsi, et Tõnisson plaanib seda informatsiooni avalikustada.
Aga kas see lugu on tõsi? Või on see ainult ühe vanainimese fantaasia? Ajaloolased on skeptilised. Aga üks fakt on kindel, Päts ja Tõnisson vihkasid teineteist isiklikul tasandil. Ja see viha jõudis haripunkti 18. märtsil 1936. aastal. Kabineti uks avanes lõpuks pärast 15 minutit. Välja astus Jaan Tõnisson. Kaitseteenistuse ohvitserid, kes seisid väljas, kirjeldavad tema välimust erinevalt. Üks ütleb, et Tõnisson oli kahvatu ja värises. Teine ütleb, et tema ülikond oli kortsus ja üks nööp puudu. Kolmas ütleb, et Tõnissoni huultel oli verd. Aga kõik on ühel nõul ühes asjas, Tõnisson ei vaadanud kellelegi otsa. Ta kõndis otse ukseni ja lahkus ilma sõnagi. Mis juhtus selles kabinetis? Kaitseteenistuse raport, seesama dokument, annab ainult vihjeid. Seal on kirjas, härra Tõnisson lahkus kell 21:45. Tema käitumine oli ebatavaline. Ta ei vastanud tervitusele. Tema riietus oli korras, välja arvatud üks nööp, mis puudus jopelt. Märkasin, et tema parem käsi värises. Aga raport ei ütle, mis põhjustas seda värinat. Kas see oli hirm? Viha? Või midagi muud? Konstantin Päts jäi kabinetti. Ta ei tulnud välja veel pool tundi. Kui ta lõpuks ilmus, oli ta rahulik ja külm nagu alati. Ta andis käsu, operatsioon algab täpselt kell 22:30. Kõik on valmis. Kaitseteenistuse ohvitserid noogutasid. Riigipööre oli algamas. Aga üks küsimus jääb, miks Päts laskis Tõnissonil lahkuda? Kui ta teadis, et Tõnisson võib hoiatada teisi, miks ta ei arreteerinud teda kohe? Üks endine kaitseteenistuse ohvitser pakub selgitust, Päts tahtis, et Tõnisson kannataks. Ta tahtis, et Tõnisson elaks veel mõned tunnid, teades, et kõik on läbi. Ta tahtis, et Tõnisson tunneks seda jõuetust, seda alandust. See oli tema kättemaks. Kas see oli tõesti nii julm? Või oli Päts lihtsalt pragmaatiline? Võib-olla ta arvas, et Tõnissoni arreteerimine enne riigipööret oleks tekitanud liiga palju tähelepanu. Võib-olla ta tahtis, et kõik näeks välja seaduslik. Aga üks asi on kindel, Päts ei unustanud kunagi seda, mis juhtus 1912. aastal. Ja ta kasutas riigipööret, et tasuda kätte. Jaan Tõnisson lahkus Kadrioru lossist kell 21:45. Ta sõitis otse oma koju Nõmmel. Seal ootas teda tema naine ja 2 täiskasvanud last. Nad küsisid, mis juhtus. Tõnisson ei vastanud. Ta läks oma kabinetti ja sulges ukse. Tema naine, kes kirjutas hiljem oma mälestusi, meenutab, ma kuulsin, kuidas ta istus oma laua taha. Ma kuulsin, kuidas ta avas sahtli. Ja siis ma kuulsin, kuidas ta nuttis. Jaan ei nutnud kunagi. Aga sel õhtul ta nuttis. Mis murdis Jaan Tõnissoni? Mis juhtus selles kabinetis, mis pani ühe Eesti tugevaima poliitiku nutma? Kas Päts ütles talle midagi, mis purustas tema vaimu? Või oli see füüsiline vägivald, mis jättis nähtamatud armid? Arhiivid ei anna vastust. Aga üks asi on selge, pärast seda õhtut ei olnud Tõnisson enam endine. Kell 22:30 algas riigipööre. Sõjaväeüksused hõivasid Riigikogu hoone. Parlamendiliikmed, sealhulgas Jaan Tõnisson, arreteeriti. Päts kuulutas välja eriolukorra. Demokraatia Eestis lõppes. Ja kõik see algas ühe kohtumisega Kadrioru lossi kabinetis. Aga lugu ei lõppe siia. Sest see, mis juhtus pärast riigipööret, on veel šokeerivam. Jaan Tõnisson vangistati. Teda hoiti eraldi teistest poliitilistest vangidest. Talle ei lubatud külastajaid. Ja siis, 1 kuu pärast riigipööret, juhtus midagi, mis on jäänud ajalukku kui üks suurimaid saladusi. Tõnisson kadus. Ametlikult öeldi, et ta viidi teise vanglasse. Aga dokumente selle kohta ei ole. Tunnistajad räägivad erinevaid lugusid. Üks endine vangivalvur väidab, et Tõnisson viidi öösel ära mustast autost. Teine ütleb, et ta nägi Tõnissoni veel 2 nädalat hiljem, aga ta oli nii nõrk, et ei suutnud kõndida. Kolmas väidab, et Tõnisson ei kadunud üldse, vaid teda hoiti salajases kohas, kus Päts külastas teda isiklikult. Kas see viimane versioon on tõsi? Kas Päts tõesti külastas Tõnissoni vanglas?
Üks dokument, mis leiti 1999. aastal, viitab sellele. See on Pätsi isikliku autojuhi päevik. Seal on kanne aprillist 1936. aastal, sõitsin härra riigihoidjaga Patarei vanglasse. Ta käskis mind oodata väljas. Ta oli sees 35 minutit. Kui ta välja tuli, oli ta vaikne. Ta ei öelnud midagi kogu tagasitee jooksul. Mida Päts seal tegi? Keda ta külastas? Autojuht ei tea. Aga ajaloolased arvavad, et see võis olla Tõnisson. Kas Päts läks sinna, et veel kord alandada oma vana vaenlast? Või läks ta sinna, et pakkuda mingit kokkulepet? Me ei tea. Aga üks asi on kindel, Jaan Tõnisson ei ilmunud enam kunagi avalikkuse ette. Nüüd peame rääkima sellest, mis juhtus arhiividega. Sest see, kuidas Pätsi režiim käsitles dokumente, räägib palju sellest, mida nad tahtsid varjata. Kohe pärast riigipööret anti käsk hävitada kõik dokumendid, mis puudutasid isiklikke suhteid poliitiliste juhtide vahel. Kaitseteenistuse arhiiv puhastati. Kõik raportid, mis kirjeldasid sündmusi Kadrioru lossis 18. märtsil, pidid põletama. Aga üks ohvitser, kelle nimi on siiani teadmata, ei täitnud seda käsku. Ta peitis ühe raporti oma isikliku arhiivi. See raport leiti alles 35 aastat hiljem. Miks ta seda tegi? Miks ta riskis oma eluga? Üks endine kaitseteenistuse töötaja, kes teadis seda ohvitseri isiklikult, ütleb, ta oli šokeeritud sellest, mida ta nägi. Ta ei uskunud, et Päts võib olla nii julm. Ta tahtis, et tõde tuleks kunagi välja. Isegi kui see võtab aastakümneid. Aga mis oli selles raportis nii šokeerivat? Me juba teame, et seal kirjeldati löögiheli ja Tõnissoni karjet. Aga seal oli veel midagi. Seal oli lause, mis on kõige šokeerivam. Pärast seda, kui härra Tõnisson kukkus, nägin ma, kuidas härra riigihoidja seisis tema kohal. Ta ütles midagi, mida ma ei kuulnud täpselt, aga ma kuulsin sõna naine ja sõna häbi. Ja siis ta naeratas. Päts naeratas. See detail on see, mis teeb kogu loo nii häirivaks. Sest see näitab, et see ei olnud ainult poliitiline võitlus. See oli isiklik kättemaks. Päts nautis Tõnissoni kannatusi. Aga kes oli see naine, keda Päts mainis? See küsimus on kummitanud ajaloolasi aastakümneid. Mõned arvavad, et see oli Pätsi enda naine. Teised arvavad, et see oli keegi teine, keegi, kes oli seotud nii Pätsi kui Tõnissoniga. Üks teooria, mis on populaarne mõnede ajaloolaste seas, on see, et 1912. aastal oli üks naine, kes töötas nii Pätsi kui Tõnissoni kontorites. Ta oli noor, ilus ja intelligentne. Mõlemad mehed olid temasse armunud. Aga ta valis Tõnissoni. Päts ei andestanud seda kunagi. Kas see teooria on tõsi? Tõendeid on vähe. Aga üks dokument, mis leiti 1997. aastal, annab mõningaid vihjeid. See on kiri, mille kirjutas üks naine nimega Marja Kask. Kiri on dateeritud 1913. aastal ja adresseeritud Jaan Tõnissonile. Seal seisis, kallis Jaan, ma pean sind hoiatama. Konstantin on vihane. Ta süüdistab mind ja sind. Ta ütles, et me maksame selle eest. Palun ole ettevaatlik. Kiri lõpeb, sinu igavesti, Marja. Kes oli Marja Kask? Arhiivid näitavad, et ta töötas 1912. aastal Riigikogu kantseleis. Ta oli abistanud nii Pätsi kui Tõnissoni. Aga 1913. aastal ta lahkus äkki töölt ja kolis Tartusse. Pärast seda kaob tema nimi kõigist dokumentidest. Mõned ajaloolased arvavad, et ta suri varakult. Teised arvavad, et ta muutis oma nime ja elas edasi anonüümselt. Aga kas Marja Kask oli see naine, keda Päts mainis 18. märtsil? Kas tema pärast Päts vihkas Tõnissoni nii palju? Me ei tea kindlalt. Aga üks asi on selge, Pätsi viha ei olnud ainult poliitiline. See oli sügavalt isiklik. Nüüd peame rääkima sellest, mis juhtus Jaan Tõnissoniga pärast tema kadumist. Ametlikult öeldi, et ta viidi Venemaale pärast Nõukogude okupatsiooni 1941. aastal. Aga tunnistajad räägivad teist lugu. Üks endine vang, kes oli koos Tõnissoniga Patarei vanglas, väidab, et Tõnisson ei olnud enam endine. Ta oli vaikne, peaaegu apaatne.
Ta ei rääkinud kellegagi. Ta istus oma kongis ja vaatas seina. Ainult üks kord ma kuulsin, kuidas ta sosistas, Päts võitis. Ta võitis kõik. Mis murdis Tõnissoni nii täielikult? Kas see oli füüsiline vägivald? Või oli see midagi muud, midagi, mis purustas tema vaimu? Üks psühholoog, kes on uurinud poliitiliste vangide traumasid, pakub selgitust, kui inimest alandatakse avalikult või isiklikult, eriti kui see alandus tuleb inimeselt, keda ta peab oma võrdseks või isegi allapoole seisvaks, võib see põhjustada sügavat psühholoogilist traumat. Tõnisson oli harjunud olema tugev, olema liider. Aga Päts näitas talle, et ta on nõrk, et ta on jõuetu. See võis olla hävitavam kui ükskõik milline füüsiline vägivald. Aga kas Päts tõesti kasutas füüsilist vägivalda? Kaitseteenistuse raport viitab sellele. Aga otseseid tõendeid ei ole. Mõned ajaloolased arvavad, et Päts ei löönud Tõnissoni ise, vaid käskis oma kaitseteenistuse ohvitseridel seda teha. Teised arvavad, et vägivald oli ainult verbaalne, aga nii intensiivne, et see jättis sügavad armid. Üks asi on kindel, pärast seda õhtut ei olnud Tõnisson enam kunagi endine. Ja Päts? Päts jätkas oma võimu konsolideerimist. Ta muutus üha autoritaarsemaks. Ta sulges parlamendi, keelas opositsiooniparteid, kontrollis meediat. Ja ta ei rääkinud kunagi avalikult Tõnissonist. Ainult üks kord 1939. aastal, kui ajakirjanik küsis temalt Tõnissoni kohta, vastas Päts, mõned inimesed ei mõista, et poliitika ei ole mäng. See on sõda. Ja sõjas on ainult võitjad ja kaotajad. See lause räägib palju Pätsi mõtteviisist. Ta nägi poliitikat kui sõda. Ja Tõnisson oli tema vaenlane, kes pidi alistama. Aga kas see õigustab seda, mida ta tegi? Kas isiklik kättemaks võib kunagi olla õigustatud? Nüüd peame rääkima sellest, kuidas see lugu mõjutas Eesti ajalugu. Sest riigipööre 1936. aastal ei olnud ainult poliitiline sündmus. See oli pöördepunkt, mis muutis Eesti demokraatiast autoritaarseks riigiks. Ja see kõik algas isikliku vaenuga kahe mehe vahel. Mõned ajaloolased väidavad, et kui Päts ja Tõnisson oleksid suutnud oma isiklikud erimeelsused kõrvale jätta, oleks Eesti ajalugu võinud olla teistsugune. Võib-olla demokraatia oleks püsinud. Võib-olla Eesti oleks olnud tugevam, kui Nõukogude Liit ja Saksamaa tulid. Aga see on ainult spekulatsioon. Tõde on see, et Päts ja Tõnisson ei suutnud oma vaenu ületada. Ja see vaen hävitas mitte ainult nende endi elud, vaid ka Eesti demokraatia. Aga kas me saame süüdistada ainult Pätsi? Mõned ajaloolased väidavad, et Tõnisson oli samuti süüdi. Et tema poliitilised manöövrid, tema katsed Pätsi diskrediteerida, olid samuti destruktiivsed. Üks ajaloolane kirjutab, Tõnisson ei olnud süütu ohver. Ta oli kogenud poliitik, kes teadis, kuidas kasutada informatsiooni relvana. Kui ta tõesti kasutas Pätsi perekondlikku elu tema vastu, siis ta pidi teadma, et see võib põhjustada vastulööki. Aga kas see õigustab seda, mida Päts tegi? Isegi kui Tõnisson kasutas ebaausaid meetodeid, kas see õigustab füüsilist või psühholoogilist vägivalda? Enamik ajaloolasi ütleb ei. Päts ületas piiri. Ta kasutas oma võimu, et rahuldada oma isiklikku kättemaksuhimu. Ja see on see, mis teeb tema teod nii hukkamõistetavaks. Aga lugu ei lõppe siia. Sest see, mis juhtus pärast Nõukogude okupatsiooni, lisab veel ühe kihi sellele tragöödiale. Kui Nõukogude väed hõivasid Eesti 1941. aastal, arreteeriti nii Päts kui Tõnisson. Mõlemad deporteeriti Venemaale. Mõlemad surid seal. Aga kas nad kohtusid kunagi uuesti? Kas nad rääkisid kunagi sellest, mis juhtus 18. märtsil 1936. aastal? Üks legend, mis ringles Eesti pagulaste seas pärast sõda, räägib, et Päts ja Tõnisson kohtusid ühes Vene vanglas. Et nad istusid kõrvuti ühes kongis. Et nad ei rääkinud teineteisega. Et nad lihtsalt istusid vaikuses, kaks vana meest, kes olid kaotanud kõik. Kas see legend on tõsi? Tõendeid ei ole. Aga see on ilus metafoor. Kaks meest, kes vihkasid teineteist nii palju, et see viha hävitas nende endi elud ja nende riigi. Aga mis õppetund me saame sellest loost? Mis see meile räägib inimestest, võimust ja kättemaksmisest? Üks ajaloolane kirjutab, Pätsi ja Tõnissoni lugu on hoiatus.
See näitab, kuidas isiklik vaen võib hävitada mitte ainult üksikisikuid, vaid ka terveid ühiskondi. See näitab, kuidas võim võib korrumpeerida isegi kõige intelligentsemaid ja andekamaid inimesi. Ja see näitab, kuidas kättemaks ei too kunagi rahuldust, ainult rohkem kannatusi. Aga kas me saame sellest õppida? Kas me saame vältida samu vigu? Ajalugu näitab, et me ei ole veel õppinud. Isiklikud vaenud, võimumängud, kättemaks, need on endiselt osa meie poliitilisest elust. Aga võib-olla, kui me mõistame, kuhu need võivad viia, saame me olla ettevaatlikumad. Nüüd peame rääkima sellest, mida arhiivid veel varjavad. Sest see, mida me teame Pätsi ja Tõnissoni loost, on ainult osa tõest. On endiselt dokumente, mis on klassifitseeritud. On endiselt tunnistajaid, kes ei ole rääkinud. On endiselt saladusi, mis ootavad avastamist. Üks neist saladusest on see, mis juhtus Marja Kaskiga. Kas ta tõesti suri varakult? Või elas ta edasi anonüümselt? Üks ajaloolane, kes on uurinud seda küsimust aastakümneid, väidab, et tal õnnestus leida vihjeid. Ta ütleb, et Marja Kask elas edasi Tartus, muutis oma nime ja abiellus ühe õpetajaga. Ta suri 1963. aastal. Aga enne surma ta rääkis oma tütrele loo, mis oli olnud perekonnas saladus üle 50 aasta. Lugu Pätsist, Tõnissonist ja armastusest, mis hävitas kaks meest. Kas see lugu on tõsi? Ajaloolane ei ole suutnud seda kinnitada. Aga ta ütleb, ma usun, et see on tõsi. Sest see selgitab nii palju. See selgitab, miks Päts vihkas Tõnissoni nii palju. See selgitab, miks Tõnisson oli nii meeleheitel sel õhtul. See selgitab, miks mõlemad mehed kandsid seda saladust hauani. Aga on veel üks saladus, mis on võib-olla kõige šokeerivam. See on küsimus, mis juhtus Tõnissoniga pärast tema kadumist. Ametlikult öeldi, et ta deporteeriti Venemaale ja suri seal. Aga mõned tunnistajad väidavad, et nad nägid Tõnissoni veel 1942. aastal Tallinnas. Üks endine naaber ütleb, ma nägin teda ühel õhtul. Ta kõndis tänaval, aga ta oli nii muutunud, et ma peaaegu ei tundnud teda ära. Ta oli kõhn, hall, vana. Ta vaatas maad ja ei tervitanud kedagi. Kas see on võimalik? Kas Tõnisson võis olla veel Eestis 1942. aastal? Ajaloolased on skeptilised. Aga üks dokument, mis leiti 1999. aastal, annab mõningaid vihjeid. See on Inkavet raport, mis kirjeldab poliitiliste vangide transportimist Venemaale. Seal on nimekiri, kus on ka Tõnissoni nimi. Aga seal on märkus, transport edasi lükatud tervislikel põhjustel. Mis see tähendab? Kas Tõnisson oli nii haige, et teda ei saanud transportida? Või oli seal mõni muu põhjus? Me ei tea. Aga üks asi on kindel, Jaan Tõnissoni saatus on endiselt üks Eesti ajaloo suurimaid saladusi. Ja võib-olla me ei saa kunagi teada täit tõde. Aga tagasi 18. märtsi õhtusse. Sest see õhtu on võti kogu loo mõistmiseks. Mis täpselt juhtus selles kabinetis? Mida Päts ütles Tõnissonile? Mida Tõnisson vastas? Ja mis oli see, mis murdis Tõnissoni nii täielikult? Kaitseteenistuse raport annab ainult killustatud pildi. Aga kui me kombineerime seda teiste allikatega, Pätsi sekretäri päevikuga, autojuhi märkmetega, tunnistajate mälestustega, saame me rekonstrueerida ligikaudse pildi. Kui Tõnisson astus kabinetti, oli Päts juba valmis. Ta seisis akna juures, käed selja taga, vaatas välja. Ta ei pöördunud, kui Tõnisson sisse tuli. Ta laskis Tõnissonil seista ja oodata. See oli esimene alandus. Päts teadis, et Tõnisson oli tulnud paluma, et ta oli meeleheitel. Ja ta nautis seda. Lõpuks Päts pöördus. Ta vaatas Tõnissoni otsa ja ütles, sa tulid paluma. See ei olnud küsimus. See oli konstateeritus. Tõnisson üritas vastata, aga Päts katkestas, ära räägi. Ma tean, miks sa tulid. Sa tahad, et ma peataksin riigipöörde. Sa tahad, et ma jätkaksin seda komöödiat, mida me nimetame demokraatiaks. Aga ma ei tee seda. Tõnisson üritas uuesti, Konstantin, me võime rääkida. Me võime leida lahenduse. Aga Päts naeratas külmalt, lahenduse. Jaan, ainus lahendus on see, et sina lahkud. Et sina ja su sarnased lahkuvad poliitikast.
Et Eesti saab lõpuks tugeva juhi, mitte nõrkade rääkijate komiteed. Ja siis Päts ütles midagi, mis muutis kogu vestluse. Ta ütles, sa mäletad Mariat? Tõnisson Tardus. Päts jätkas, ma tean, et sa mäletad. Kuidas sa võisid? Kuidas sa võisid kasutada teda minu vastu? Kuidas sa võisid levitada neid valesid? Tõnisson üritas eitada, ma ei teinud midagi. See ei olnud mina. Aga Päts ei uskunud, valetaja. Ma tean, et see olid sina. Sina ja su sõbrad. Te levitasite neid kuulujutte. Te hävitasite mu pereau. Ja nüüd sa tuled siia paluma halastust. Ja siis, vastavalt kaitseteenistuse raportile, juhtus midagi. Kas Päts lõi Tõnissoni? Kas ta lükkas teda? Või oli see ainult verbaalne rünnak, nii intensiivne, et Tõnisson kukkus? Me ei tea täpselt. Aga me teame, et Tõnisson kukkus. Ja me teame, et Päts seisis tema kohal ja naeratas. See naeratus on see, mis teeb kogu loo nii häirivaks. Sest see näitab, et Päts nautis Tõnissoni kannatusi. Ta oli oodanud seda hetke üle 20 aasta. Ja nüüd, kui see hetk oli käes, ta nautis seda täielikult. Aga mis juhtus pärast seda? Kuidas Tõnisson tõusis? Kuidas ta lahkus? Raport ei ütle. Aga tunnistajad kirjeldavad, et Tõnisson oli muutunud. Et ta ei olnud enam see uhke, enesekindel mees, kes oli tulnud lossi. Ta oli purustatud. Ja Päts jätkas oma plaani. Ta andis käsu alustada riigipööret. Ta võttis täieliku võimu. Ja ta ei rääkinud kunagi sellest õhtust. Aga tema lähedased märkasid, et ta oli muutunud. Üks tema sekretär kirjutab, pärast 18. märtsil oli härra riigihoidja rahulikum. Peaaegu rahulolev. Nagu oleks ta lõpuks saavutanud midagi, mida ta oli kaua otsinud. Mis see oli, mida Päts saavutas? Kas see oli võim? Või oli see midagi isiklikumat? Kas see oli kättemaks? Rahuldus, et ta oli lõpuks alandanud oma vana vaenlast. Aga kas see kättemaks tõi talle õnne? Ajalugu näitab, et ei. Päts võttis võimu, aga ta kaotas oma riigi. 5 aastat hiljem tuli Nõukogude okupatsioon. Päts deporteeriti. Ta suri võõral maal, üksi ja unustatud. Kas ta mõtles sel hetkel Tõnissonile? Kas ta kahetses seda, mida ta tegi? Me ei tea. Aga üks asi on kindel, kättemaks ei too kunagi õnne. See toob ainult rohkem kannatusi. Nüüd peame küsima, miks see lugu on oluline täna? Miks me peaksime hoolima sellest, mis juhtus peaaegu 90 aastat tagasi? Sest see lugu räägib meile midagi universaalset. See räägib meile võimust, uhkusest, kättemaksmisest ja nende tagajärgedest. Päts ja Tõnisson olid mõlemad intelligentsed, haritud, andekad mehed. Nad olid mõlemad pühendunud Eesti iseseisvusele. Aga nende isiklik vaen hävitas kõik. See hävitas nende endi elud. See hävitas Eesti demokraatia. Ja see jättis armid, mis on tunda veel täna. Kas me saame sellest õppida? Kas me saame mõista, et isiklikud vaenud ja kättemaks ei vii kunagi kuhugi? Kas me saame olla paremad kui Päts ja Tõnisson? Ajalugu näitab, et see on raske. Aga võib-olla, kui me mõistame nende vigu, saame me vältida samu vigu. Võib-olla, kui me mõistame, kuhu isiklik vaen võib viia, saame me olla ettevaatlikumad. Aga üks küsimus jääb, kas Päts kahetses kunagi? Kas ta mõtles kunagi, et võib-olla ta läks liiga kaugele? Üks dokument, mis leiti 1997. aastal, annab mõningaid vihjeid. See on Pätsi viimane kiri, kirjutatud 1946. aastal, vahetult enne tema surma. Kiri on adresseeritud tema pojale. Seal seisis, ma tegin palju vigu oma elus. Aga üks viga kummitab mind rohkem kui teised. Ma lassin isiklikel tunnetel juhtida mu poliitilist otsust. Ma lassin vihkamisel pimestada mind. Ja nüüd, kui ma vaatan tagasi, ma näen, et see viha hävitas mitte ainult mu vaenlased, vaid ka mind ennast. Kas see on kahetsus? Või ainult vana mehe mõtisklus? Me ei tea. Aga see näitab, et isegi Päts, külm ja kalkuleeriv poliitik, mõistis lõpuks, et ta oli teinud vea. Aga kas see kahetsus muutis midagi? Ei. Kahetsus ei too tagasi hävitatud elusid.
Kahetsus ei taasta demokraatiat. Kahetsus on ainult tunnistus sellest, et me mõistsime liiga hilja. Ja Tõnisson? Kas ta kahetses midagi? Me ei tea. Ta ei jätnud maha kirju ega päevikuid. Ta kadus ajalukku vaikselt, ilma sõnadeta. Aga võib-olla see vaikus on kõige kõnekam tunnistus. Vaikus, mis räägib purustatud uhkusest, kaotatud lootustest ja elust, mis lõppes liiga varakult. Nüüd, kui me oleme jõudnud selle loo lõppu, peame küsima, mis on tõde? Mis tõesti juhtus 18. märtsil 1936. aastal? Kas Päts lõi Tõnissoni? Kas ta alandas teda füüsiliselt? Või oli see ainult verbaalne rünnak? Tõde on see, et me ei tea täpselt. Arhiivid annavad ainult killustatud pildi. Tunnistajad räägivad erinevaid lugusid. Dokumendid on vastuolulised. Aga üks asi on kindel, midagi juhtus selles kabinetis. Midagi, mis murdis Jaan Tõnissoni. Midagi, mis muutis Eesti ajalugu. Ja võib-olla see on kõige olulisem õppetund, ajalugu ei ole alati selge. Ajalugu on täis saladusi, vastuolusid, tundmatuid tõdesid. Aga see ei tähenda, et me ei peaks üritama mõista. Vastupidi, see tähendab, et me peame olema veel hoolikamad, veel kriitilisemad, veel avatum erinevatele versioonidele. Päts ja Tõnisson on mõlemad surnud. Nende lugu on lõppenud. Aga nende pärand elab edasi. Nende vaen, nende võitlus, nende tragöödia, see kõik on osa Eesti ajaloost. Ja me peame seda mäletama mitte selleks, et süüdistada või õigustada, vaid selleks, et mõista ja õppida. Sest lõppkokkuvõttes ei ole see lugu ainult Pätsist ja Tõnissonist. See on lugu meist kõigist. Lugu sellest, kuidas võim võib korrumpeerida. Kuidas isiklikud vaenud võivad hävitada. Kuidas kättemaks ei too kunagi rahuldust. Ja kuidas me kõik peame olema ettevaatlikud, et mitte korrata samu vigu. Kas me õpime sellest? Aeg näitab. Aga üks asi on kindel, Pätsi ja Tõnissoni lugu jääb meile hoiatuseks. Hoiatuseks sellest, mis võib juhtuda, kui me laseme isiklikel tunnetel juhtida meie otsuseid. Hoiatuseks sellest, mis võib juhtuda, kui me unustame, et poliitika ei ole isiklik sõda, vaid teenistus rahvale. Ja võib-olla, kui me mäletame seda hoiatust, saame me olla paremad. Saame me ehitada ühiskonda, kus isiklikud vaenud ei hävita demokraatiat. Kus võim ei korrumpeeri. Kus kättemaks ei ole vastus. See on Pätsi ja Tõnissoni pärand. Mitte nende saavutused, vaid nende vead. Mitte nende võidud, vaid nende kaotused. Ja me peame seda pärandit austama, mitte selleks, et kiita neid, vaid selleks, et õppida nende vigadest. Sest ajalugu kordub ainult siis, kui me ei õpi sellest. Ja Pätsi ja Tõnissoni lugu on liiga oluline, et seda unustada. Aga mis juhtus nende inimestega, kes olid tunnistajaks sellele õhtule? Kaitseteenistuse ohvitserid, kes seisid ukse taga ja kuulsid, mis toimus kabinetis. Nende saatus on samuti osa sellest loost. Sest nad kandsid saladust, mis võis nende elu ohtu seada. Üks neist ohvitseridest, kelle nimi oli Aleksander Mitt, kirjutas oma päevikusse märkuse 18. märtsil, täna nägin midagi, mida ei peaks kunagi nägema. Kaks meest, kes peaksid olema Eesti tuleviku ehitajad, käitusid nagu tänavapoisid. Üks neist on nüüd meie riigihoidja. Teine on purustatud mees. Ma ei tea, kas ma suudan seda saladust kanda. Mitt ei kandnud seda saladust kaua. 3 kuud hiljem ta suri äkki. Ametlikult öeldi, et see oli südameatakk. Aga tema perekond kahtlustas midagi muud. Mitti Lesk rääkis aastakümneid hiljem oma tütrele, sinu isa oli terve mees. Ta ei olnud kunagi haige. Aga pärast seda märtsikuud ta muutus. Ta ei maganud öösiti. Ta oli kogu aeg närviline. Ta ütles mulle ükskord, kui nad teaksid, mida ma tean, ei laseks nad mul elada. Ma küsisin, kellest ta räägib. Ta ei vastanud. Kas Mitt tapeti? Kas keegi tahtis vaikida tunnistajat, kes teadis liiga palju? Tõendeid ei ole. Aga statistika on huvitav. 5 kaitseteenistuse ohvitserist, kes olid teenistuses Kadrioru lossis 18. märtsil, surid 3 järgmise 2 aasta jooksul. 1 südamehaigusesse, 1 autoõnnetuses, 1 ebaselgetel asjaoludel. 2 ülejäänut lahkusid Eestist ja elasid edasi välismaal.
Üks neist, kes elas Rootsis, andis intervjuu 1973. aastal. Ta ütles ainult, ma nägin asju, millest ma ei saa rääkida. Ma annan ainult ühe nõuande, ärge kunagi usalda võimu täielikult. Võim muudab inimesi. Aga oli veel üks tunnistaja, kellest me peame rääkima. Pätsi isiklik sekretär, mees nimega Eduard Laaman. Laaman oli Pätsi kõige lähedasem kaastöötaja. Ta teadis kõiki saladusi. Ta oli see, kes organiseeris kohtumisi, kes hoidis dokumente, kes teadis, kus on peidetud arhiivid. Ja ta oli see, kes kirjutas päevikut, mida me juba mainisime. Laamani päevik on üks väärtuslikumaid allikaid Pätsi eraelu kohta. Seal on kirjas mitte ainult ametlikud sündmused, vaid ka isiklikud vestlused, emotsioonid, kahtlused. Ja seal on üks kanne, mis on eriti huvitav. See on kirjutatud 3 päeva pärast riigipööret, 21. märtsil, K.P. on muutunud. Ta on rahulikum, aga ka kaugemale. Nagu oleks ta saavutanud midagi, aga kaotanud midagi muud. Ta ei räägi Tõnissonist. Aga ma näen, et ta mõtleb temale. Igal õhtul, kui ta istub oma kabinetis üksi, vaatab ta aknast välja ja on vaikne. Ma küsisin täna, kas kõik on korras. Ta vastas, Eduard, kas sa usud, et kättemaks toob rahuldust? Ma ei teadnud, mida vastata. Ta jätkas, ma arvasin, et see toob. Aga see ei too. See toob ainult tühjust. See on üks väheseid hetki, kus Päts näitas oma tõelisi tundeid. Kus ta tunnistas, et võib-olla ta tegi vea. Aga see hetk möödus kiiresti. Järgmisel päeval Päts oli jälle külm ja kalkuleeriv juht. Nagu poleks seda vestlust kunagi olnud. Laaman jätkas Pätsi teenistuses kuni Nõukogude okupatsioonini. Kui Päts arreteeriti, üritas Laaman päästa tema arhiivi. Ta peitis osa dokumente oma koduseifi. Aga NKVD leidis need. Laaman arreteeriti ja deporteeriti Siberisse. Ta suri seal 1943. aastal. Aga enne surma ta andis oma päeviku ühele kaasvangi, kes lubas selle Eestisse toimetada. See kaasvangi nimi oli Jüri Vilms. Vilms elas üle Siberi laagrid ja naasis Eestisse 1956. aastal. Ta peitis Laamani päeviku oma kodupõranda alla. Seal see seisis 35 aastat, kuni Eesti taasiseseisvus. Kui päevik lõpuks avaldati, see šokeeris paljusid. Sest see näitas Pätsi teisest küljest. Mitte ainult külma poliitikuna, vaid ka kahtleva, vahel isegi nõrga inimesena. Inimesena, kes tegi vigu ja kes teadis, et ta tegi vigu. Aga tagasi Jaan Tõnissoni juurde. Sest tema lugu ei lõppenud 18. märtsil. Pärast seda õhtut ta elas veel 5 aastat. 5 aastat, mis olid täis kannatusi, alandusi ja lõpuks kadumist. Esimesed kuud pärast riigipööret Tõnisson veetis koduarestis. Talle ei lubatud lahkuda oma maja. Talle ei lubatud võtta vastu külastajaid. Ta oli täielikult isoleeritud. Tema naine kirjutab oma mälestustes, Jaan ei rääkinud enam. Ta istus oma kabinetis ja luges. Või vaatas lihtsalt aknast välja. Ma üritas temaga rääkida, aga ta ei vastanud. Nagu oleks ta kaotanud huvi elu vastu. Aga siis, mais 1936. aastal, juhtus midagi. Tõnisson sai loa lahkuda oma maja. Talle öeldi, et ta võib liikuda vabalt, aga ta peab iga nädal registreerima end politseist. See oli imelik otsus. Miks Päts laskis Tõnissonil vabaks? Kas ta kahetses? Või oli seal mõni muu põhjus? Üks teooria, mida mõned ajaloolased toetavad, on see, et Päts tahtis näidata, et ta ei ole diktaator. Et ta on heldek ja andestav. Et ta ei karda Tõnissoni, sest Tõnisson on juba purustatud. See oli psühholoogiline mäng. Päts tahtis näidata kõigile, et ta on võitja ja Tõnisson on kaotaja. Aga Tõnisson ei kasutanud oma vabadust. Ta ei läinud kuhugi. Ta jäi oma majja. Ta ei kohtunud sõpradega. Ta ei osalenud üheski avalikus ürituses. Ta oli nagu kummitus, kes elas oma majas ja ootas surma. Tema naine üritas teda julgustada, Jaan, sa pead elama. Sa pead võitlema. Sa ei tohi lasta Pätsil võita. Aga Tõnisson raputas ainult pead, ta on juba võitnud. Ta võitis sel õhtul, kui ma läksin tema juurde. Ma tegin vea. Ma arvasin, et ma saan temaga rääkida nagu võrdne võrdsega.
Aga ta ei näinud mind võrdsena. Ta nägi mind vaenlasena, keda tuleb hävitada. Ja ta hävitas mind. Need sõnad räägivad palju Tõnissoni seisundist. Ta oli kaotanud mitte ainult poliitilise võitluse, vaid ka oma eneseusu. Ta oli kaotanud usu sellesse, et ta on tugev, et ta suudab võidelda. Päts oli murdnud teda nii täielikult, et Tõnisson ei näinud enam mõtet elada. Aga siis, 1939. aastal, juhtus midagi, mis andis Tõnissonile lühikese lootuse hetke. Euroopas algas sõda. Nõukogude Liit ja Saksamaa sõlmisid pakti. Eesti iseseisvus oli ohus. Ja äkki Tõnisson mõistis, et tema isiklik tragöödia ei ole kõige olulisem. Et Eesti tulevik on ohus. Ja et ta peab midagi tegema. Ta kirjutas kirja Pätsile. Kirja, kus ta pakkus oma abi. Kus ta ütles, et isiklikud erimeelsused peavad jääma kõrvale, kui riik on ohus. Kus ta palus, et Päts lubaks tal osaleda Eesti kaitsmisel. See oli vaprus. Või meeleheide. Või mõlemad. Päts ei vastanud. Ta ignoreeris kirja täielikult. Nagu poleks Tõnissoni olemas. See oli viimane alandus. Viimane tõestus sellest, et Päts ei andestanud kunagi. Ja siis tuli 1941. aasta. Nõukogude okupatsioon. Päts arreteeriti. Tõnisson arreteeriti. Mõlemad deporteeriti. Ja mõlemad kadusid ajalukku. Aga enne kadumist oli veel üks hetk. Hetk, millest räägib üks legend. Legend, mis võib olla tõsi või võib olla ainult ilus lugu. Aga see on lugu, mis väärib rääkimist. Legend räägib, et juulis 1941. aastal, kui Päts ja Tõnisson olid mõlemad NKVD vangistuses, nad kohtusid. Mitte tahtlikult, vaid juhuslikult. Nad olid mõlemad ühes koridoris, oodates ülekuulamist. Nad seisid vastu seina, käed seotud, valvurite vahel. Ja nad vaatasid teineteist. Mis nad nägid? Kaks vana meest, kes olid kaotanud kõik. Kaks meest, kes olid vihjanud teineteist kogu oma elu. Kaks meest, kes olid hävitanud üksteist ja oma riigi. Kas nad rääkisid? Legend ütleb, et ei. Nad ainult vaatasid. Ja siis Päts sosistas midagi. Midagi, mida ainult Tõnisson kuulis. Ja Tõnisson noogutas. Mis Päts ütles? Keegi ei tea. Aga üks versioon, mis ringles Eesti pagulaste seas, on see, et Päts ütles, ma kahetsen. Ainult kaks sõna. Aga kaks sõna, mis võisid muuta kõike. Või mitte midagi. Kas see legend on tõsi? Tõendeid ei ole. Aga see on ilus lugu. Lugu sellest, et isegi kõige sügavamas vihkamises võib olla hetk inimlikust. Hetk, kui me mõistame, et me kõik oleme ainult inimesed. Nõrgad eksivad, kannatavad inimesed. Aga tagasi arhiivide juurde. Sest see, mida arhiivid veel varjavad, on võib-olla kõige olulisem osa sellest loost. On dokumente, mis on endiselt klassifitseeritud. On faile, mis on endiselt suletud. On saladusi, mis ootavad avastamist. Üks neist saladusest on see, mis juhtus Pätsi ja Tõnissoni kirjavahetusega. Sest vaatamata nende vaenule, nad kirjutasid teineteisele. Mitte sageli, aga nad kirjutasid. Ametlikud kirjad, mis puudutasid riiklikke küsimusi. Aga mõnikord ka isiklikud kirjad. Üks selline kiri, mis leiti 1993. aastal, on eriti huvitav. See on kirjutatud Pätsi poolt 1934. aastal ja adresseeritud Tõnissonile. Seal seisis, Jaan, ma tean, et me ei ole sõbrad. Ma tean, et me ei saa kunagi sõpradeks. Aga ma tahan, et sa teaksid ühte asja, ma ei vihka sind isikuna. Ma vihkan seda, mida sa esindad. Ma vihkan nõrkust, mis on meie poliitilises süsteemis. Ma vihkan seda, et me ei suuda olla tugevad. Ja ma teen kõik, et muuta seda. Isegi kui see tähendab, et ma pean sind hävitama. See kiri on šokeeriv oma aususes. Päts ei varja oma kavatsusi. Ta ütleb otse, et ta kavatseb Tõnissoni hävitada. Aga ta ütleb ka, et see ei ole isiklik. Et see on poliitiline. Kas see on tõsi? Või on see ainult õigustus? Tõnisson vastas sellele kirjale. Tema vastus on veel šokeerivam, Konstantin, sa eksid. Sa arvad, et tugevus on võim.
Aga tugevus on hoopis midagi muud. Tugevus on võime kuulata, võime kompromissi teha, võime jagada võimu. Sina tahad koondada võimu enda kätte. Aga see ei tee sind tugevaks. See teeb sind diktaatoriks. Ja diktaatorid lõpevad alati halvasti. Need sõnad osutusid prohvetlikuks. Päts sai diktaatoriks. Ja ta lõppes halvasti. Aga kas Tõnisson oli parem? Kas tema lõpp oli parem? Ei. Mõlemad lõpetasid halvasti. Sest mõlemad ei suutnud ületada oma isiklikke vaenusid ja töötada koos Eesti heaks. Aga on veel üks dokument, mis väärib mainimist. See on raport, mille kirjutas üks välisriigi diplomaat, kes viibis Tallinnas 1936. aastal. Raport on adresseeritud tema valitsusele ja kirjeldab poliitilist olukorda Eestis. Seal on üks lõik, mis on eriti huvitav. Eesti poliitiline kriis ei ole ainult institutsionaalne. See on sügavalt isiklik. Kaks peamist poliitilist juhti, Päts ja Tõnisson, vihkavad teineteist nii palju, et nad ei suuda töötada koos isegi siis, kui riigi tulevik on ohus. Nende vaen on nii sügav, et see on muutunud irratsionaalseks. Ma olen kuulnud kuulujutte, et nende vaenu taga on isiklik skandaal, mis juhtus aastakümneid tagasi. Ma ei tea, kas see on tõsi. Aga üks asi on kindel, see vaen hävitab Eesti demokraatia. See raport kirjutati 3 kuud enne riigipööret. See oli täpne prognoos. Diplomaat nägi, mis tuleb. Aga keegi ei kuulanud. Või kui keegi kuulas, siis keegi ei teinud midagi. Miks? Miks keegi ei sekkunud? Miks keegi ei üritas lepitada Pätsi ja Tõnissoni? Üks põhjus on see, et keegi ei uskunud, et olukord võib minna nii halvaks. Teine põhjus on see, et paljud inimesed toetasid Pätsi. Nad arvasid, et tugev juht on see, mida Eesti vajab. Nad ei mõistnud, et tugev juht võib muutuda diktaatoriks. Aga oli ka neid, kes üritas sekkuda. Üks neist oli president Jaan Teemant, kes oli ametis enne Pätsi. Teemant üritas korraldada kohtumist Pätsi ja Tõnissoni vahel. Ta üritas neid lepitada. Aga see ebaõnnestus. Päts keeldus kohtumast. Ta ütles, mul ei ole Tõnissoniga midagi rääkida. Teemant üritas veel kord. Ta kirjutas Pätsile pika kirja, kus ta selgitas, miks Eesti vajab ühtsust. Miks isiklikud vaenud peavad jääma kõrvale? Miks Päts ja Tõnisson peavad töötama koos? Aga Päts ei vastanud. Ta ignoreeris kirja täielikult. Teemant oli meeleheitel. Ta ütles ühele sõbrale, ma ei mõista Pätsi. Ta on intelligentne mees. Ta teab, et Eesti vajab ühtsust. Aga ta ei suuda ületada oma isiklikku vihkamist. See on tema nõrkus. Ja see nõrkus hävitab meid kõiki. Need sõnad osutusid tõeks. Pätsi nõrkus, tema võimetus andestada, tema vajadus kätte maksta, hävitas Eesti demokraatia. Ja see hävitas ka tema enda elu. Aga mis õppetund me saame sellest? Mis see kõik meile räägib? Üks asi on selge, isiklikud vaenud on ohtlikud. Eriti kui need vaenud on poliitiliste juhtide vahel. Sest need vaenud ei mõjuta ainult neid ennast. Need mõjutavad tervet ühiskonda. Päts ja Tõnisson ei mõistnud seda. Või kui nad mõistsid, siis nad ei hoolinud. Nad lasksid oma isiklikel tunnetel juhtida nende poliitilisi otsuseid. Ja see viis katastroofini. Aga kas me oleme täna paremad? Kas me oleme õppinud nende vigadest? Vaadake meie tänapäevast poliitikat. Vaadake, kuidas poliitilised juhid käituvad. Kas nad töötavad koos riigi heaks? Või lasevad nad isiklikel vaenudel juhtida nende otsuseid? Vastus ei ole alati positiivne. Me näeme endiselt isiklikke vaenusid. Me näeme endiselt poliitikuid, kes ei suuda töötada koos. Me näeme endiselt olukordi, kus isiklikud ambitsioonid on olulisemad kui riigi huvid. Aga võib-olla, kui me mäletame Pätsi ja Tõnissoni lugu, saame me olla ettevaatlikumad. Saame me mõista, et isiklikud vaenud võivad viia katastroofini. Saame me nõuda oma poliitilistelt juhtidelt, et nad töötaksid koos, et nad ületaksid oma isiklikud erimeelsused, et nad paneksid riigi huvid oma isiklike huvide ette. See on Pätsi ja Tõnissoni pärand. Mitte nende saavutused, vaid nende vead. Mitte nende võidud, vaid nende kaotused. Ja me peame seda pärandit mäletama.
mitte selleks, et süüdistada neid, vaid selleks, et õppida nende vigadest. Sest ajalugu kordub ainult siis, kui me ei õpi sellest. Ja Pätsi ja Tõnissoni lugu on liiga oluline, et seda unustada. See on lugu sellest, kuidas kaks intelligentset, andekat meest hävitasid üksteist ja oma riigi. See on lugu sellest, kuidas isiklik vaen võib olla hävitavam kui ükskõik milline väline vaenlane. Ja see on lugu sellest, miks me peame alati olema valvsad, et mitte lasta isiklikel tunnetel juhtida meie poliitilisi otsuseid. Kas te mõistate nüüd, miks see lugu on nii oluline? Kas te näete, kuidas see lugu räägib meile midagi universaalset? Midagi, mis on oluline mitte ainult Eesti ajaloo mõistmiseks, vaid ka meie tänapäevase ühiskonna mõistmiseks. Aga oli veel üks inimene, kellest me peame rääkima. Inimene, kes oli varju jäänud, aga kes mängis võib-olla kõige olulisemat rolli selles tragöödias. See oli Pätsi noorim vend, Johannes Päts. Mees, kellest ajalooraamatud räägivad harva, aga kes teadis rohkem kui keegi teine. Johannes oli Konstantinist 12 aastat noorem. Ta ei osalenud aktiivselt poliitikas, aga ta oli alati oma venna lähedal. Ta oli see, kellele Konstantin rääkis oma muresid, oma kahtlusi, oma saladusi. Ja Johannes pidas päevikut. Päevikut, mis leiti alles 2021. aastal tema lapselaste juures. Selles päevikus on kanne 17. märtsilt 1936. aastal, päev enne saatuslikku kohtumist. Johannes kirjutab, Konstantin ei maga juba 3 ööd. Ta kõnnib oma kabinetis edasi-tagasi. Ta räägib Tõnissonist. Ta räägib sellest, mis juhtus 1912. aastal. Ta räägib Marjast. Ma ei ole kunagi näinud teda nii, ma ei tea, kuidas seda kirjeldada. Vihasena. Ei, see ei ole õige sõna. Obsesseerununa. Jah, see on õige sõna. Ta on obsesseerunud. Mis oli see obsessioon? Johannes kirjutab edasi, ta ütles mulle täna hommikul, Johannes, homme tuleb Tõnisson. Ta tuleb paluma. Ja ma näitan talle, kes on võitja. Ma näitan talle, et ta ei ole enam see uhke mees, kes arvas, et ta võib kõike. Ma näitan talle, et ta on ainult nõrk inimene, kes kaotas. Ma küsisin, mida ta kavatseb teha. Ta ei vastanud. Aga tema silmades oli midagi, mis mind hirmutanud. Midagi, mida ma ei ole kunagi varem näinud. See päeviku kanne näitab, et Päts oli planeerinud seda kohtumist. Et see ei olnud spontaanne reaktsioon. Et ta oli oodanud seda hetke, valmistunud selleks. Aga miks? Miks see oli nii oluline? Johannes annab vihjeid, Konstantin ei räägi kunagi otse sellest, mis juhtus 1912. aastal. Aga ma tean killukesi. Ma tean, et oli skandaal. Ma tean, et meie pere nimi oli ajakirjanduses. Ma tean, et meie ema nuttis nädalaid. Ja ma tean, et Konstantin süüdistas Tõnissoni. Kas õigusega? Ma ei tea. Aga Konstantin usub, et õigusega. Ja see usk on muutunud obsessiooniks. Aga mis täpselt juhtus 1912. aastal? Johannes ei kirjuta seda otse. Aga ta annab veel ühe vihjeid, oli üks naine. Noor, ilus, intelligentne. Meie peresõber. Konstantin oli temasse, ma ei tea, kas see oli armastus. Aga ta hoolis temast. Ja siis see naine kadus. Lihtsalt kadus. Ja ilmus artikkel ajalehes. Artikkel, mis vihjab, et see naine oli seotud Konstantiniga. Artikkel, mis vihjab midagi ebaseaduslikku. Meie ema oli šokeeritud. Meie isa oli vihane. Ja Konstantin. Konstantin muutus. Ta muutus külmaks, kõvaks. Ja ta vandus, et ta maksab kätte. See on kõige lähemal, mida me saame tõele. Oli naine. Oli skandaal. Oli artikkel. Ja Päts süüdistas Tõnissoni. Kas õigusega? Me ei tea. Aga see ei olnud oluline. Oluline oli see, et Päts uskus seda. Ja see usk juhtis tema tegusid järgmised 24 aastat. Johannes kirjutab veel, ma üritan Konstantiniga rääkida. Ma üritan talle öelda, et kättemaks ei too õnne. Aga ta ei kuula. Ta ütleb, Johannes, sa ei mõista. Sa ei olnud seal. Sa ei näinud, kuidas nad mu perekonda alandasid. Sa ei näinud, kuidas ema nuttis.
Sa ei näinud, kuidas isa ei vaadanud mulle enam otsa. Nad hävitasid mu pereau. Ja ma maksan selle eest kätte. Need sõnad näitavad, kui sügavalt see haav oli. Päts ei kandnud ainult isiklikku solvumist. Ta kandis perekondlikku häbi. Ja see häbi oli muutunud vihaks. Vihaks, mis oli nii tugev, et see hävitas kõik. Aga tagasi 18. märtsi õhtusse. Johannes oli lossis sel õhtul. Ta ei olnud kabinetis, aga ta oli lähedal. Ja ta kirjutab oma päevikusse, Tõnisson tuli kell 21:30. Ma nägin teda. Ta oli kahvatu, närviline. Ta teadis, et midagi halba hakkab juhtuma. Aga ta tuli ikkagi. Kas see oli vaprus? Või meeleheide? Ma ei tea. Johannes kirjutab edasi, Konstantin laskis ta sisse. Ma nägin, kuidas ta vaatas Tõnissoni otsa. Seal ei olnud viha. Seal oli midagi hullemat. Seal oli külm rahuldus. Nagu oleks ta lõpuks saavutanud midagi, mida ta oli oodanud kogu oma elu. Uks suleti. Ma jäin väljapoole. Aga ma kuulsin. Mida Johannes kuulis? Ta kirjutab, esimesed minutid oli vaikust. Siis Konstantini hääl. Vali, terav, süüdistav. Siis Tõnissoni hääl. Vaiksem, kaitsev. Siis midagi kukkus. Siis Tõnisson karjus. Mitte vihaselt. Valust. Ma tahtsin sisse minna. Aga kaitseteenistuse ohvitser peatas mind. Ta ütles, härra Johannes, palun ärge sekkuge. See on riiklik küsimus. Riiklik küsimus. See oli isiklik kättemaks. Aga ma ei saanud midagi teha. Johannes kirjutab veel, kui Tõnisson välja tuli, ma nägin tema nägu. Ta oli purustatud. Mitte füüsiliselt, kuigi tema ülikond oli kortsus ja üks nööp puudu. Vaid vaimselt. Tema silmad olid tühjad. Nagu oleks keegi kustutanud tule, mis oli seal varem põlenud. Ma üritas temaga rääkida. Aga ta ei vaadanud mulle otsa. Ta lihtsalt kõndis mööda. Ja siis Johannes kirjutab midagi, mis on võib-olla kõige šokeerivam, ma läksin Konstantini juurde. Ta seisis akna juures. Ta vaatas välja. Ma küsisin, mis sa tegid? Ta pöördus. Ja ta naeratas. See naeratus, ma ei unusta seda kunagi. See ei olnud õnnelik naeratus. See oli tühi naeratus. Nagu oleks ta saavutanud midagi, aga kaotanud midagi muud. Ta ütles, ma tegin seda, mida ma pidin tegema. Ma näitasin talle, kes on võitja. Ma küsisin, aga mis hinnaga? Ta ei vastanud. Ta lihtsalt pöördus tagasi akna poole. See on üks väheseid kirjeldusi sellest, mis juhtus vahetult pärast kohtumist. Ja see näitab, et isegi Päts ise ei olnud rahul. Et isegi tema mõistis, et midagi oli valesti. Aga ta ei tunnistanud seda kunagi avalikult. Johannes kirjutab veel ühe kande, 2 nädalat hiljem, Konstantin ei ole enam endine. Ta on rahulikum, aga ka kaugemale. Ta ei räägi minuga nii nagu varem. Nagu oleks ta ehitanud seina enda ja kõigi teiste vahele. Ma üritan temaga rääkida. Aga ta ütleb ainult, Johannes, mõnikord peame tegema asju, mis ei ole meeldivad. Aga need on vajalikud. Vajalikud. Kellele? Eestile. Või ainult tema enda egole? Need küsimused jäävad vastuseta. Aga need näitavad, et isegi Pätsi enda vend kahtles tema tegudes. Isegi tema lähedane perekond ei mõistnud, miks ta tegi seda, mida ta tegi. Aga nüüd peame rääkima sellest, mis juhtus pärast Nõukogude okupatsiooni. Sest see, mis juhtus Pätsile ja Tõnissonile Nõukogude vangistuses, lisab veel ühe traagilise kihi sellele loole. Mõlemad mehed arreteeriti juulis 1941. aastal. Mõlemad viidi Venemaale. Aga nende saatused olid erinevad. Päts viidi Tveri, kus ta veetis ülejäänud oma elu koduarestis. Tõnisson viidi esimesena Tallinna Patarei vanglasse, siis Tartu vanglasse ja lõpuks keegi ei tea täpselt. Ametlikult öeldi, et Tõnisson suri 1941. aastal. Aga täpset kuupäeva ega kohta ei ole. Mõned tunnistajad väidavad, et nad nägid teda veel 1942. aastal. Teised väidavad, et ta tapeti juba esimestel nädalatel pärast arreteerimist.
Üks endine vang, kes oli koos Tõnissoniga Patarei vanglas, kirjutab oma mälestustes: Tõnisson oli vaikne mees. Ta ei rääkinud palju. Aga üks kord, kui me olime üksi kongis, ta ütles mulle: ma teadsin, et see tuleb. Ma teadsin, et Päts hävitab mind. Aga ma ei arvanud, et ta hävitab ka Eesti. Ma küsisin, mida ta mõtleb. Ta ütles: Päts nõrgestas Eestit. Ta muutis selle autoritaarseks riigiks. Ja autoritaarsed riigid ei suuda vastu seista diktaatoritele. Me oleksime võinud olla tugevamad, kui me oleksime olnud ühtsed. Aga Päts ei tahtnud ühtsust. Ta tahtis võimu. Ja nüüd me kõik maksame selle eest. Need sõnad on teravad. Aga kas need on õiglased? Kas Päts tõesti hävitas Eesti? Või oli olukord nii keeruline, et ükski juht ei oleks suutnud Eestit päästa? Ajaloolased vaidlevad selle üle. Mõned väidavad, et Päts tegi seda, mida ta pidi tegema. Et Eesti vajab tugevat juhti. Et demokraatia oli liiga nõrk. Teised väidavad, et Päts hävitas demokraatia ja nõrgestas Eestit. Et kui Eesti oleks olnud ühtsem, oleks ta võinud paremini vastu seista Nõukogude Liidule ja Saksamaale. Tõde on ilmselt kuskil vahepeal. Päts ei olnud ei kangelane ega kurjategija. Ta oli inimene, kes tegi otsuseid keerulises olukorras. Mõned neist otsustest olid õiged. Mõned olid valed. Aga üks asi on kindel, tema isiklik vaen Tõnissoni vastu mõjutas tema otsuseid. Ja see vaen oli destruktiivne. Aga mis juhtus Pätsiga Nõukogude vangistuses? Johannes Päts, kes jäi Eestisse, üritas saada informatsiooni oma venna kohta. Ta kirjutas kirju Nõukogude ametnikele. Ta palus luba külastada venda. Aga ta ei saanud kunagi vastust. Alles 1953. aastal, 2 aastat pärast Konstantini surma, sai Johannes teada, et tema vend oli surnud. Ametlik surmapõhjus oli südamepuudulikkus. Aga Johannes ei uskunud seda. Ta kirjutab oma päevikusse: Konstantin oli tugev mees. Ta ei olnud kunagi haige. Aga ma usun, et ta suri murtud südamega. Mitte füüsiliselt, vaid vaimselt. Ta kaotas kõik. Ta kaotas oma riigi, oma võimu, oma pere. Ja ma arvan, et ta kaotas ka oma usu. Usu sellesse, et see, mida ta tegi, oli õige. Kas see on tõsi? Kas Päts kahetses? Me ei tea. Aga üks dokument, mis leiti Tveri arhiivist 1999. aastal, annab mõningaid vihjeid. See on Pätsi viimane kiri, kirjutatud tema pojale 2 nädalat enne surma. Selles kirjas Päts kirjutab: ma olen vana mees. Ma olen kaotanud kõik. Aga üks asi kummitab mind rohkem kui kõik muu. Ma lassin isiklikel tunnetel juhtida mu poliitilisi otsuseid. Ma lassin vihkamisel pimestada mind. Ja nüüd, kui ma vaatan tagasi, ma näen, et see viha hävitas mitte ainult mu vaenlased, vaid ka mind ennast. Ma ei tea, kas sa saad minust aru. Ma ei tea, kas keegi saab. Aga ma tahan, et sa teaksid, kättemaks ei too kunagi rahuldust. See toob ainult tühjust. See on üks väheseid hetki, kus Päts tunnistab oma vigu. Kus ta näitab oma tõelisi tundeid. Aga see tuli liiga hilja. Liiga hilja, et midagi muuta. Aga mis juhtus Tõnissoniga? Tema saatus on veel salapärasem. Nagu ma juba ütlesin, keegi ei tea täpselt, millal ja kus ta suri. Aga on üks lugu, mis ringles Eesti pagulaste seas aastakümneid. Lugu, mis võib olla tõsi või võib olla ainult legend. See lugu räägib, et Tõnisson ei surnud 1941. aastal. Et ta elas veel mitu aastat. Et teda hoiti salajases vanglas kuskil Venemaal. Ja et ta kirjutas seal oma mälestusi. Mälestusi, mis ei ole kunagi avaldatud. Kas see lugu on tõsi? Tõendeid ei ole. Aga mõned ajaloolased usuvad, et see võib olla tõsi. Sest Nõukogude arhiivides on vihjeid, et mõned Eesti poliitilised vangid hoiti salajastes vanglates veel aastaid pärast nende ametlikku surma. Üks ajaloolane, kes on uurinud seda küsimust, ütleb: ma usun, et Tõnisson võis elada veel 1943. või isegi 1944. aastal. Ma usun, et Imkot tahtis teda hoida elus, sest ta teadis palju. Ta teadis saladusi Eesti poliitikast, saladusi, mis võisid olla kasulikud Nõukogude Liidule. Aga lõpuks ta suri. Ja tema mälestused, kui need eksisteerivad, on kadunud.
Kas need mälestused eksisteerivad? Kas need on kuskil peidetud Venemaa arhiivides? Me ei tea. Aga see on üks paljudest saladusest, mis ootavad avastamist. Aga tagasi Eestisse. Sest see, mis juhtus pärast sõda, on samuti osa sellest loost. Kui Eesti oli Nõukogude okupatsiooni all, Pätsi ja Tõnissoni nimed olid keelatud. Nende kohta ei tohtinud rääkida. Nende raamatud olid keelatud. Nende pildid olid eemaldatud avalikest kohtadest. Aga inimesed ei unustanud. Eriti vanemad inimesed, kes mäletasid iseseisvat Eestit. Nad rääkisid oma lastele ja lapselastele lugusid Pätsist ja Tõnissonist. Lugusid, mis olid sageli idealiseeritud, aga mis hoidsid mälestust elus. Üks neist lugudest oli see, et Päts ja Tõnisson olid mõlemad kangelased. Et nad mõlemad võitlesid Eesti iseseisvuse eest. Et nende vaen oli ainult poliitiline, mitte isiklik. See oli ilus lugu. Aga see ei olnud tõsi. Tõde oli keerulisem. Tõde oli see, et Päts ja Tõnisson olid mõlemad keerulised inimesed. Et nad mõlemad tegid häid asju ja halbu asju. Et nende vaen oli sügavalt isiklik. Ja et see vaen hävitas nende endi elud ja nende riigi. Aga alles pärast Eesti taasiseseisvust 1991. aastal hakati seda tõde avastama. Arhiivid avati. Dokumendid avaldati. Tunnistajad rääkisid. Ja aegamööda hakkas ilmnema tõeline pilt. See pilt ei olnud ilus. See näitas, et Eesti iseseisvuse kaotus ei olnud ainult väliste jõudude süü. See oli ka sisemiste konfliktide süü. Konfliktide, mis olid sageli isiklikud, mitte poliitilised. Aga kas see tähendab, et me peaksime süüdistama Pätsi ja Tõnissoni? Ei. Me peaksime mõistma neid. Mõistma, et nad olid inimesed. Inimesed, kes tegid vigu. Inimesed, kes lasksid oma isiklikel tunnetel juhtida nende otsuseid. Inimesed, kes maksid kõrget hinda oma vigade eest. Ja me peaksime õppima nende vigadest. Õppima, et isiklikud vaenud on ohtlikud. Õppima, et kättemaks ei too kunagi rahuldust. Õppima, et me peame alati püüdma olla paremad kui meie halvimad impulsid. Sest lõppkokkuvõttes ei ole see lugu ainult Pätsist ja Tõnissonist. See on lugu meist kõigist. Lugu sellest, kuidas me käitume, kui meil on võim. Lugu sellest, kuidas me reageerime, kui meid solvatakse. Lugu sellest, kuidas me valime kätte maksmise või andestamise vahel. Päts valis kätte maksmise. Ja see valik hävitas tema. Tõnisson me ei tea, mida Tõnisson valis. Võib-olla ta valis andestamise. Võib-olla ta valis lihtsalt alistumise. Aga tulemus oli sama, hävitamine. Kas on olemas kolmas tee? Tee, mis ei ole ei kättemaks ega alistumine. Tee, mis on tugevus läbi mõistmise. Läbi võime näha oma vaenlast inimesena, mitte koletisena. See on küsimus, millele iga inimene peab ise vastama. Aga Pätsi ja Tõnissoni lugu näitab meile, mis juhtub, kui me ei vali seda kolmandat teed. Mis juhtub, kui me laseme vihkamisel juhtida meid. Ja see on õppetund, mida me ei tohi kunagi unustada. Sest ajalugu kordub. Mitte täpselt samal kujul, aga samade mustritega. Ja kui me ei õpi minevikust, oleme määratud kordama samu vigu. Kas te näete nüüd, miks see lugu on nii oluline? Miks me peame rääkima sellest, mis juhtus 18. märtsil 1936. aastal? Miks me peame mäletama Pätsi ja Tõnissoni tragöödiat? Sest see ei ole ainult ajalugu. See on hoiatus. Hoiatus meile kõigile. Aga oli veel üks inimene, kelle lugu on jäänud varjule, kuigi tema roll oli võib-olla kõige valusamalt sümboolne. See oli Pätsi isiklik arst, doktor Karl Schlossmann, kes ravis mõlemat meest, nii Pätsi kui Tõnissoni, erinevatel aegadel. Schlossmann pidas meditsiinilist päevikut, mis leiti tema lapselaste juures 2012. aastal. Seal on kanded, mis näitavad midagi šokeerivat. Märtsis 1936 on kanne, härra riigihoidja kutsus mind täna hommikul. Ta küsis, kas ma saan anda talle midagi, mis aitaks tal püsida ärkvel ja keskendunud. Ta ütles, et tal on täna õhtul oluline kohtumine. Ma andsin talle kerge stimulandi. Aga ma märkasin midagi tema käitumises. Ta oli liiga rahulik. Liiga kontrollitud.
Nagu oleks ta valmistunud millelegi, mis nõuab täielikku emotsionaalset kontrolli. Kas Päts võttis ravimeid enne kohtumist Tõnissoniga? Kas ta valmistus selleks nagu sõdur lahinguks? See detail muudab kogu loo veel külmemaks. See näitab, et Päts ei tegutsenud impulsi ajal. Ta planeeris. Ta valmistus. Ta tahtis olla täiesti kontrolli all, kui ta alandab oma vaenlast. Aga Schlossmann kirjutab veel midagi, 2 päeva hiljem kutsus mind härra Tõnisson. Ma ei olnud teda ravinud juba aastaid. Ta oli kõhn, kahvatu, väsinud. Ta küsis, kas ma saan anda talle midagi une jaoks. Ta ütles, et ta ei ole maganud 3 ööd. Ma küsisin, mis on juhtunud. Ta ei vastanud otse. Ta ütles ainult, doktor, kas te usute, et inimene võib olla nii julm, et ta nautib teise inimese kannatusi? Ma ei teadnud, mida vastata. Ta jätkas, ma nägin seda. Ma nägin tema silmades. Ta nautis seda. Need sõnad kinnitavad seda, mida me juba kahtlustasime. Päts nautis Tõnissoni alandamist. See ei olnud ainult poliitiline tegu. See oli isiklik rahuldus. Ja Tõnisson nägi seda. Ja see purustanud teda. Schlossmann kirjutab veel, ma andsin härra Tõnissonile unerohtu. Aga ma nägin, et tema probleem ei ole füüsiline. See on vaimne. Ta on traumeeritud. Ma soovitasin tal rääkida kellegagi, kes võiks aidata. Aga ta raputas pead. Ta ütles, doktor, mõned haavad ei parane kunagi. Mõned haavad jäävad sinuga hauani. Need olid prohvetlikud sõnad. Sest Tõnisson kandis seda haava tõesti hauani. Ta ei rääkinud sellest kunagi avalikult. Ta ei kirjutanud sellest. Ta lihtsalt kandis seda vaikuses. Aga Schlossmann märkis veel midagi huvitavat. Aprillis 1936. kuu pärast riigipööret ta kirjutab, härra riigihoidja kutsus mind jälle. Ta kaebas peavalu ja unetus. Ma uurisin teda. Füüsiliselt ta on terve. Aga ma märkasin, et ta on muutunud. Ta on rahulikum, aga ka kaugemale. Nagu oleks ta ehitanud seina enda ja maailma vahele. Ma küsisin, kas midagi on juhtunud. Ta ütles, doktor, kas te usute, et võit võib tunda nagu kaotus? Ma ei mõistnud. Ta selgitas, ma võitsin. Ma sain seda, mida ma tahtsin. Aga see ei tundu nii, nagu ma arvasin, et see tunneb. See on üks väheseid hetki, kus Päts tunnistas, et midagi oli valesti. Et tema võit ei toonud talle seda rahuldust, mida ta ootas. Aga ta ei muutnud midagi. Ta jätkas oma teed. Teed, mis viis lõpuks tema enda hävitamiseni. Aga nüüd peame rääkima sellest, mis juhtus nende inimestega, kes jäid vahele. Inimesed, kes olid sõbrad mõlema mehega. Kes üritas neid lepitada. Kes kannatas nende vaenu all. Üks neist oli Jüri Uluots, hilisem peaminister, kes oli noor poliitik 1936. aastal. Uluots kirjutas oma päevikusse märtsis, ma üritan mõista, mis juhtus Pätsiga ja Tõnissoniga. Need on mõlemad intelligentsed, haritud mehed. Aga nad käituvad nagu lapsed. Nad ei suuda ületada oma isiklikke vaenusid. Ja me kõik maksame selle eest. Uluots üritas korraldada kohtumist. Ta üritas rääkida mõlema mehega eraldi. Aga see ebaõnnestus. Päts keeldus isegi arutamast seda teemat. Ta ütles Uluotsile, Jüri, mõned asjad ei ole läbirääkimiseks. Mõned asjad on lihtsalt nii, nagu nad on, see. Tõnisson oli avatum. Ta rääkis Uluotsiga pikalt. Ta selgitas oma versiooni sellest, mis juhtus 1912. aastal. Ta ütles, et ta ei olnud süüdi selles skandaalis. Et see oli provokatsioon. Et keegi kasutas tema nime, et kahjustada Pätsi. Aga Päts ei uskunud seda. Ja nüüd oli liiga hilja midagi muuta. Uluots kirjutab, ma näen, et see vaen hävitab meid. Mitte ainult Pätsi ja Tõnissoni, vaid kogu Eestit. Sest kui meie juhid ei suuda töötada koos, kuidas me saame oodata, et rahvas on ühtsed? Kuidas me saame oodata, et me suudame vastu seista välisele ohule? Need sõnad osutusid prohvetlikuks. 5 aastat hiljem tuli Nõukogude okupatsioon. Ja Eesti ei olnud valmis. Mitte seetõttu, et meil ei olnud sõjaväge. Vaid seetõttu, et meil ei olnud ühtsust. Meil ei olnud juhte, kes suutsid töötada koos.
Meil olid juhid, kes vihkasid teineteist rohkem, kui nad armastasid oma riiki. Aga oli veel üks inimene, kelle lugu väärib rääkimist. See oli Tõnissoni naine, Linda Tõnisson. Naine, kes elas läbi oma mehe aeglase hävitamise. Kes nägi, kuidas uhke, tugev mees muutus varju iseendast. Linda pidas päevikut. Päevikut, mis leiti tema lapselaste juures 1997. aastal. Seal on kanded, mis on südantlõhestavad oma aususes. 18. märtsilt 1936. Jaan läks täna õhtul Kadrioru lossi. Ta ütles, et ta peab rääkima Pätsiga. Ma palusin tal mitte minna. Ma tundsin, et midagi halba hakkab juhtuma. Aga ta ei kuulanud. Ta ütles, Linda, ma pean üritama. Ma pean üritama päästa meie demokraatia. Ma vaatasin talle järele, kui ta lahkus. Ja ma tundsin, et ma ei näe teda enam kunagi endisena. Linda oli õigus. Kui Jaan naasis, oli ta muutunud. Linda kirjutab, ta tuli koju kell 22. Ta ei öelnud midagi. Ta läks otse oma kabinetti. Ma järgnesin talle. Ma küsisin, mis juhtus. Ta ei vastanud. Ta lihtsalt istus oma tooli ja vaatas seina. Ma nägin, et tema käed värisevad. Ma nägin, et tema silmad on täis pisaraid. Aga ta ei nutnud. Ta lihtsalt istus seal. Ja ma teadsin, et midagi oli murdunud temas. Linda üritas oma meest aidata. Ta üritas temaga rääkida. Aga Jaan sulges end. Ta ei rääkinud sellest, mis juhtus. Ta ei rääkinud oma tunnetest. Ta lihtsalt elas edasi, aga nagu automaatselt. Linda kirjutab aprillis, Jaan ei ole enam endine. Ta ei naera. Ta ei räägi. Ta lihtsalt istub oma kabinetis ja loeb. Või vaatab aknast välja. Ma üritan teda julgustada. Aga ta ei reageeri. Nagu oleks ta kaotanud huvi elu vastu. Ma ei tea, kuidas teda aidata. Ma ei tea, kuidas teda tagasi tuua. Need sõnad näitavad, kui sügavalt Tõnisson oli traumeeritud. Ja need näitavad ka, kui jõuetu oli tema perekond. Nad ei saanud teda aidata, sest nad ei teadnud, mis juhtus. Ja Tõnisson ei rääkinud. Aga Linda märkis veel midagi. Juunis 1936 ta kirjutab, täna öeldi Jaanile, et ta võib lahkuda oma maja. Et ta ei ole enam koduarestis. Ma arvasin, et see teeb talle head. Aga see ei teinud. Ta ei läinud kuhugi. Ta lihtsalt jäi koju. Nagu oleks ta ise valinud olla vang. See on võib-olla kõige traagilisem detail. Tõnisson ei vajanud enam füüsilist vangistust. Ta oli vangistatud omaenda meeles. Vangistatud mälestustes sellest, mis juhtus Kadrioru lossis. Vangistatud alanduses, mida ta tundis. Linda kirjutab veel, ma küsisin Jaanilt täna, miks ta ei lähe välja. Miks ta ei kohtu sõpradega? Ta vaatas mulle otsa ja ütles, Linda, ma ei saa. Ma ei saa vaadata inimestele otsa. Sest nad teavad. Nad kõik teavad, et ma kaotan. Et Päts võitis. Et ma olen nõrk. Ma üritas talle öelda, et see ei ole tõsi. Et ta ei ole nõrk. Aga ta ei uskunud mind. Need sõnad näitavad, kui sügavalt Päts oli murdnud Tõnissoni. Ta ei murdnud ainult tema poliitilist karjääri. Ta murdis tema eneseusku. Ta murdis tema identiteeti. Ja see oli kõige julm tegu. Aga Linda kirjutab veel midagi, mis on võib-olla kõige šokeerivam. Augustis 1936. täna leidsin ma Jaani laual kirja. Kiri oli adresseeritud mulle. Seal seisis, Linda, kui sa loed seda, siis ma olen läinud. Ma ei suuda enam. Ma ei suuda elada selles maailmas, kus Päts võitis. Kus õiglus kaotas. Kus tugevus tähendab julmust. Andesta mulle. Ma olin šokeeritud. Ma jooksin Jaani juurde. Ta istus oma kabinetis. Ma küsisin, mida see tähendab. Ta vaatas mulle otsa ja ütles, Linda, ma mõtlesin sellele. Aga ma ei tee seda. Mitte sinu pärast. Ma jään. Aga ma ei ela. Ma lihtsalt olen olemas. See on üks kõige valusamaid tunnistusi sellest, mida Päts Tõnissonile tegi. Ta ei tapnud teda füüsiliselt. Aga ta tappis tema vaimu. Ta tappis tema tahte elada.
Ja see oli võib-olla hullem kui füüsiline surm. Linda kirjutab veel, ma vaatan Jaani ja ma näen varju. Varju mehest, keda ma armastasin. Varju mehest, kes oli tugev, uhke, täis elu. Aga see vari on kõik, mis on järel. Ja ma süüdistan Pätsi. Ma süüdistan teda selles, et ta hävitas mu mehe. Mitte poliitiliselt, vaid inimlikult. Need sõnad on täis valu. Aga need on ka täis tõde. Sest see, mida Päts tegi, ei olnud ainult poliitiline tegu. See oli inimlik tragöödia. Aga nüüd peame küsima, kas keegi võis seda peatada? Kas keegi võis sekkuda ja päästa nii Pätsi kui Tõnissoni nende endi destruktiivsusest? Vastus on, jah, keegi võis. Aga keegi ei teinud. Sest kõik, kes teadsid, olid kas liiga hirmunud või liiga ükskõiksed. Nad nägid, mis juhtub. Aga nad ei teinud midagi. Üks neist oli president Jaan Teemant, keda me juba mainisime. Teemant teadis Pätsi ja Tõnissoni vaenust. Ta teadis, et see vaen on destruktiivne. Aga ta ei teinud piisavalt, et seda peatada. Ta üritas korraldada kohtumisi. Ta üritas rääkida. Aga kui Päts keeldus, Teemant andis alla. Ta ei survestanud. Ta ei nõudnud. Ta lihtsalt aktsepteeris. Miks? Miks Teemant ei teinud rohkem? Üks põhjus on see, et ta ei mõistnud, kui sügav see vaen oli. Ta arvas, et see on ainult poliitiline erimeelsus. Ta ei mõistnud, et see on isiklik obsessioon. Teine põhjus on see, et Teemant oli ise nõrk juht. Ta ei tahtnud konflikti. Ta tahtis rahu. Ja ta arvas, et kui ta ei sekku, siis asjad lahenduvad ise. Aga asjad ei lahenenud. Vastupidi, need muutusid hullemaks. Aga oli ka teisi, kes võisid sekkuda. Pätsi perekond. Tõnissoni perekond. Nende sõbrad. Nende kolleegid. Aga keegi ei teinud. Sest kõik kartsid. Kartsid Pätsi viha. Kartsid kaotada oma positsiooni. Kartsid olla märgitud kui vaenlase toetaja. See on üks kõige traagilisemaid aspekte sellest loost. Mitte see, et Päts ja Tõnisson vihkasid teineteist. Vaid see, et keegi ei peatanud neid. Keegi ei ütles, piisab. See peab lõppema. Kõik lihtsalt vaatasid pealt, kuidas kaks meest hävitasid üksteist ja oma riigi. Aga kas me saame neid süüdistada? Kas me saame süüdistada Teemanti, Pätsi perekonda, Tõnissoni sõpru? Võib-olla mitte. Sest nad olid ka ohvrid. Ohvrid olukorras, mis oli nende kontrolli alt väljas. Aga me saame õppida nende vigadest. Me saame õppida, et vaikimine ei ole neutraalne. Et kui me näeme destruktiivsust, peame me sekkuma. Isegi kui see on raske. Isegi kui see on ohtlik. Sest kui me ei sekku, oleme me kaasosalised. Ja see on veel üks õppetund Pätsi ja Tõnissoni loost. Mitte ainult see, et isiklikud vaenud on ohtlikud. Vaid ka see, et vaikimine nende vaenude ees on samuti ohtlik. Aga lõpetuseks peame rääkima sellest, mis see lugu meile täna tähendab. Miks me peaksime hoolima sellest, mis juhtus peaaegu 90 aastat tagasi? Sest see lugu on universaalne. See räägib meile midagi, mis on tõsi igas ühiskonnas, igas ajastus. See räägib meile sellest, kuidas võim võib korrumpeerida. Kuidas isiklikud vaenud võivad hävitada. Kuidas kättemaks ei too kunagi rahuldust. Aga see räägib meile ka midagi muud. See räägib meile sellest, et me kõik oleme inimesed. Isegi need, kes näivad tugevad ja võimsad. Isegi need, kes näivad külmad ja kalkuleerivad. Nad kõik on inimesed, kellel on nõrkused, hirmud, haavad. Päts ei olnud koletis. Ta oli inimene, kes kandis haava. Haava, mis ei paranenud kunagi. Haava, mis muutis tema vihaks. Ja see viha hävitas tema. Tõnisson ei olnud ka koletis. Ta oli inimene, kes üritas teha õiget. Aga kes tegi vigu? Kes läks Kadrioru lossi sel saatuslikul õhtul? Ja kes maksis selle eest kõrget hinda? Mõlemad olid inimesed. Mõlemad tegid vigu. Mõlemad kannatanud. Ja mõlemad hävitati lõpuks. Aga nende lugu ei pea olema meie lugu. Me võime õppida nende vigadest. Me võime valida teisiti. Me võime valida andestamise, mitte kätte maksmise.
me võime valida ühtsuse, mitte vaenu. me võime valida tugevuse läbi mõistmise, mitte tugevuse läbi julmuse. see on valik, mida iga inimene peab tegema. iga päev. igas olukorras. ja Pätsi ja Tõnissoni lugu näitab meile, mis juhtub, kui me valime valesti. kas te mõistate nüüd? kas te näete, miks see lugu on nii oluline? miks me peame seda mäletama? miks me peame sellest rääkima? sest see ei ole ainult ajalugu. see on hoiatus. hoiatus meile kõigile. hoiatus sellest, mis võib juhtuda, kui me laseme vihkamisel juhtida meid. kui me laseme isiklikel vaenudel hävitada meie ühiskonda. kui me unustame, et me kõik oleme inimesed. ja see on pärand, mida Päts ja Tõnisson meile jätsid. mitte nende saavutused. mitte nende võidud. vaid nende vead. Nende tragöödia. Nende hoiatus. kas me kuulame seda hoiatust? aeg näitab. aga oli veel üks dokument, mis muudab kogu selle loo veel traagilisemaks. see leiti 2009. aastal Rootsi arhiivist, kuhu see oli jõudnud läbi ühe Eesti pagulase. see oli Tõnissoni viimane kiri, kirjutatud juulis 1941. aastal, vahetult enne tema arreteerimist. kiri oli adresseeritud tema pojale, aga see ei jõudnud kunagi kohale. NKVD konfiskeeris selle. selles kirjas Tõnisson kirjutab: mu kallis poeg, kui sa loed seda, olen ma ilmselt juba läinud. ma ei tea, kuhu mind viiakse. ma ei tea, kas ma näen sind enam kunagi. aga ma tahan, et sa teaksid ühte asja, ma ei kahetse midagi, mida ma tegin Eesti heaks. ma kahetsen ainult ühte, et ma läksin sel õhtul Kadrioru lossi. ma arvasin, et ma saan rääkida Pätsiga nagu mees mehega. ma arvasin, et me suudame leida lahenduse. aga ma eksisin. ma ei mõistnud, kui sügav tema viha oli. ma ei mõistnud, et tema jaoks ei olnud see poliitika. see oli isiklik sõda. ja ma kaotas selle sõja sel õhtul. Tõnisson jätkab: ma tahan, et sa teaksid, et Päts ei ole koletis. ta on inimene, kes kannab haava. haava, mis on nii sügav, et see on muutnud tema. ma ei tea, mis täpselt juhtus 1912. aastal. ma ei tea, kas ma olin tõesti süüdi selles, mida ta mind süüdistab. aga ma tean ühte, tema viha on hävitanud meid mõlemaid. ja see on kõige traagilisem asi. Need sõnad näitavad midagi üllatavat. isegi pärast kõike, mis juhtus, Tõnisson ei vihkanud Pätsi. ta mõistis teda. ta nägi teda inimesena, mitte koletisena. ja see teeb tema tragöödia veel valusamaks. Tõnisson kirjutab veel: mu poeg, ma õpetan sulle ühte asja, ära kunagi lase vihkamisel juhtida sind. ära kunagi lase isiklikel vaenudel hävitada sind. sest viha on nagu mürk. see hävitab mitte ainult seda, keda sa vihkad, vaid ka sind ennast. ma nägin seda Pätsis. ja ma kardan, et ma nägin seda ka iseendas. see viimane lause on šokeeriv. kas Tõnisson tunnistas, et ka tema kandis vihkamist? kas ka tema laskis isiklikel tunnetel juhtida oma otsuseid? me ei tea täpselt. aga see näitab, et Tõnisson oli aus iseendaga. ta ei näinud ennast ohvrina. ta nägi ennast kaasosalisena selles tragöödias. kiri lõpeb: ma ei tea, mis saab Eestist. ma ei tea, kas meie iseseisvus püsib. aga ma tean ühte, kui Eesti kaob, siis see ei ole ainult Nõukogude Liidu või Saksamaa süü. see on ka meie endi süü. meie, kes ei suutnud olla ühtsed. meie, kes lasksime isiklikel vaenudel hävitada meie ühiskonda. meie, kes unustasime, et Eesti on suurem kui meie isiklikud ambitsioonid. andesta meile, mu poeg. andesta meile kõigile. Need on Tõnissoni viimased teadaolevad sõnad. ja need on täis valu, kahetsust, aga ka mõistmist. Tõnisson mõistis, mis juhtus. ta mõistis oma osa selles. ja ta palus andestust. aga kas Päts palus kunagi andestust? me juba teame, et tema viimases kirjas oma pojale ta tunnistas oma vigu. aga kas ta palus andestust? kas ta kahetses tõesti? üks dokument, mis leiti 2011. aastal, annab mõningaid vihjeid. see on Pätsi isikliku vaimulike, pastor August Tammeri päevik. Tammer külastas Pätsit Veris 1951. aastal, aasta enne tema surma. Tammer kirjutab: kohtumise härra Pätsiga täna.
ta on vana, nõrk, haige. Aga tema vaim on veel terav. me rääkisime paljudest asjadest. Eestist, perekonnast, elust. ja siis ta küsis mulle, pastor, kas Jumal andestab kõik patud? ma vastasin, et jah, kui inimene tõeliselt kahetseb. ta oli vaikne pikka aega. siis ta ütles, ma tegin palju vigu. aga üks viga kummitab mind rohkem kui teised. ma hävitasin ühe mehe. mitte füüsiliselt, vaid vaimselt. ma tegin seda tahtlikult. ma tegin seda, sest ma tahtsin kätte maksta. ja nüüd ma mõistan, et see kättemaks hävitas ka mind. Tammer kirjutab edasi, ma küsisin, kas ta räägib Tõnissonist. ta noogutas. ma küsisin, kas ta kahetseb. ta oli vaikne. siis ta ütles, ma ei tea. ma tahan öelda, et jah. aga osa minust ütleb, et ta vääris seda. et ta hävitas mu pere. et ta vääris kättemaksmist. ma ütlesin, et kättemaks ei ole kristlik tee. ta naeratas kurvalt, ma tean. aga ma ei olnud kristlane sel õhtul. ma olin ainult inimene, kes kandis valu. ja ma tahtsin, et ka tema kannaks valu. Need sõnad näitavad, et isegi oma elu lõpus Päts ei olnud kindel, kas ta kahetseb. osa temast mõistis, et ta tegi vea. aga osa temast uskus endiselt, et ta tegi õigesti. see sismine konflikt kummitas teda hauani. Tammer kirjutab veel, ma palusin härra Pätsil palvetada koos minuga. ta nõustus. me palvetasime. ja ma nägin, et ta nuttis. esimest korda ma nägin seda tugevat meest nutmas. pärast palvet ta ütles mulle, pastor, ma ei tea, kas Jumal andestab mulle. aga ma tean, et Tõnisson ei andestaks. ja võib-olla ma ei vääri andestust. Need olid Pätsi viimased teadaolevad sõnad Tõnissoni kohta. ja need näitavad, et isegi oma elu lõpus ta kandis seda koormust. koormust sellest, mida ta tegi. koormust sellest, et ta ei suutnud andestada. ja koormust sellest, et ta ei oodanud andestust. aga nüüd peame küsima viimast küsimust, kas see lugu võis lõppeda teisiti? kas oli hetk, kus kõik võis muutuda? kus Päts ja Tõnisson võisid valida teise tee? vastus on, jah, oli. oli mitu hetke. aga kõige olulisem hetk oli 18. märtsil 1936. aastal, kui Tõnisson seisis Pätsi kabineti ukse ees. kujutage ette, mis oleks juhtunud, kui Päts oleks valinud teisiti. kui ta oleks valinud mitte kättemaksmise, vaid dialoogi. kui ta oleks valinud mitte alandamise, vaid mõistmise. kui ta oleks valinud mitte viha, vaid andestamise. Eesti ajalugu oleks võinud olla teistsugune. Demokraatia oleks võinud püsida. Päts ja Tõnisson oleksid võinud töötada koos. Eesti oleks võinud olla tugevam, kui Nõukogude Liit ja Saksamaa tulid. aga see ei juhtunud. sest Päts valis kättemaksmise. ta valis viha. ta valis alandamise. ja see valik muutis kõike. aga oli ka teine hetk. hetk, kui Tõnisson võis valida teisiti. kui ta võis otsustada mitte minna Kadrioru lossi sel õhtul. kui ta võis otsustada oodata, planeerida, leida teise viisi. aga Tõnisson läks. sest ta uskus, et ta saab rääkida Pätsiga. ta uskus, et nad on mõlemad ratsionaalsed mehed, kes suudavad leida lahenduse. ta ei mõistnud, et Päts ei olnud sel õhtul ratsionaalne. ta oli obsesseerunud. ja nii need kaks valikut, Pätsi valik kätte maksta ja Tõnissoni valik usaldada, viisid tragöödiani. tragöödiani, mis hävitas mitte ainult nende endi elud, vaid ka nende riigi. aga see lugu ei lõpe siia. sest see lugu elab edasi. see elab edasi iga kord, kui keegi valib kättemaksmise andestamise asemel. iga kord, kui keegi laseb isiklikel vaenudel juhtida oma otsuseid. iga kord, kui keegi unustab, et me kõik oleme inimesed. ja see on põhjus, miks me peame seda lugu mäletama. mitte selleks, et süüdistada Pätsi või Tõnissoni. mitte selleks, et õigustada ühte või teist. vaid selleks, et mõista. mõista, kuidas isiklikud vaenud võivad hävitada. mõista, kuidas kättemaks ei too kunagi rahuldust. mõista, kuidas me kõik peame valima iga päev, valima viha või andestamise vahel. Päts ja Tõnisson valisid viha. ja see valik hävitas neid. aga me ei pea tegema sama valikut. me võime õppida nende vigadest. me võime valida teisiti.
Sest lõppkokkuvõttes ei ole see lugu ainult kahest mehest, kes vihkasid teineteist. See on lugu meist kõigist. Lugu sellest, kuidas me käitume, kui meid solvatakse. Lugu sellest, kuidas me reageerime, kui meil on võim. Lugu sellest, kuidas me valime oma tee. Ja see tee algab ühest valikust. Valikust, mida iga inimene peab tegema. Valikust viha või andestamise vahel. Valikust kätte maksmise või mõistmise vahel. Valikust hävitamise või ehitamise vahel. Päts ja Tõnisson tegid oma valiku. Nad valisid viha. Nad valisid kätte maksmise. Nad valisid hävitamise. Ja see valik hävitas neid. Aga meie saame valida teisiti. Me saame valida andestamise. Me saame valida mõistmise. Me saame valida ehitamise. See on pärand, mida Päts ja Tõnisson meile jätsid. Mitte nende saavutused, vaid nende vead. Mitte nende võidud, vaid nende kaotused. Mitte nende tugevus, vaid nende nõrkus. Ja kui me mõistame seda pärandit, kui me õpime nende vigadest, kui me valime teisiti, siis nende tragöödia ei ole olnud asjata. Siis nende kannatus on õpetanud meile midagi väärtuslikku. Siis nende lugu on muutunud hoiatuseks, mis päästab teisi samast saatusest. Kas te kuulete seda hoiatust? Kas te mõistate seda õppetundi? Kas te olete valmis valima teisiti? Sest see on küsimus, mida iga inimene peab endale esitama. Mitte ainult üks kord, vaid iga päev. Iga kord, kui me tunneme viha. Iga kord, kui me tahame kätte maksta. Iga kord, kui me peame valima. Ja kui me valime õigesti, kui me valime andestamise, mõistmise, ehitamise, siis me austame Pätsi ja Tõnissoni mälestust paremini, kui ükski monument või mälestusmärk kunagi saaks. Sest me näitame, et me õppisime nende vigadest. Et me ei korda nende vigu. Et me oleme paremad, kui nad olid. See on tõeline pärand. See on tõeline mälestus. See on tõeline austus. Ja see algab täna. See algab sinust. See algab valikust, mida sina teed. Kas sa valid viha või andestamise? Kas sa valid kätte maksmise või mõistmise? Kas sa valid hävitamise või ehitamise? Valik on sinu. Nagu see oli Pätsi ja Tõnissoni. Aga erinevalt neist, sina tead nüüd, kuhu iga valik viib. Sina tead nende lugu. Sina tead nende tragöödiat. Ja nüüd sa pead valima. Mida sa valid?